Правлениосмы куать сизьым пол араз ортчытъяськом, пӧртэм юанъёсты эскериськом и трос мероприятиослы коньдонмес кисыысьтымы висъяно луэ. Одӥгзы но ноку но урод кылын малы ӧз но вералэ на ай, кин кызьы, кызьы быгатэ, озьы ик поттӥськом, лэсьтӥськом, ортчытӥськом мероприятиосты. Конечно, гурт кенешъёсын но тазьы ик мылкыдын ужаны ӝутэмзэс потэ вал мылкыдзэс. Но мон малпасько, каллен-каллен со всё равно вырӟоз. Куштыны, аналтыны котьмае туж капчи, но ӝутыны сое секытгес котьку но луэ. Ну, туэ понна туж бадӟым шумпотон вал милемлы нырысьсэ ёросмы, ёрос кивалтэтмы висъяз милемлы 66 сюрс обществомылы. И со милемлы туж бадӟым шумпотон, юрттэт луиз, пӧртэм мероприятиослы кыскам ини отысь уксё, берлоез тани самой бадӟымез, синпелет пичияк ке но пуктом Михаил Ляминлы, солы 110 ар тырме 26-тӥ декабре, вот, отчы озьы малпаськом лэсьтыны одно ик. Раз Кома гурт ӧвӧл ни бере, матысь гурт со Поршур, Поршур шор ёзэтэ школаын ми сое учкиськом, чакласьком пуктыны, вот. Отчы тоже коньдон пичи со уз кошкы, но 30 солы курем вал сюрс. Собере ортчытӥмы Дорвыжы Кузнецовской, Кузнецовлэн творчествоез сӥзем мероприятие. Ваньмыз тӥни со мероприятиос со уксё кутылӥськиз. И мон малпасько, азьланяз сыӵе ик мылкыдзы луоз дыр ёрос кивалтэтэн, али умой кыл юнматэмын, алигес котырес ӝӧк ортчытӥзы, бичаськылӥм пӧртэм обществоосысь кивалтӥсьёс но ёзчиосыз, отын пукизы главамы, районмылэн, ёросмылэн йырыз но солэн заместительёсыз, трос юанъёс сётъям, трос юанъёслы валэктонъёс сётъязы, но озьы ик мылкыд пыӵатӥзы, что азьланяз но тазьы ик ваче ужам шуыса. Малы ке шуоно, со всё-таки одӥг уж. Соослэн но, милям но удмурт лулчеберетэз, кылмес ӝутыны, собере кыл, юан поттылӥ мон ёрос йырмылы, Головин Владимир Анатольевичлы, кызьыгес учке медам ёрос кивалтэт косэмъя удмурт кылэз дышетыны, пыӵатыны школаосын. Ну, таиз, конечно, малпатэк сое уд вера, со шуиз, пумит ӧвӧл малпаськоно. Та ласянь, мон шуи, бадӟым адӟымон луэ Балезино ёрос, отын ёрос кивалтэт бордысен кутскемын пукиськыса. Удмурт анай кылэз тодыны кулэ со непременно, сыӵе ик со, шуом, потребность, кызьы шокаськом асьмеос. Со сярысь малпаськыны ӧвӧл кулэ, мар солэн выгодаез вань-а, ӧвӧл-а шуыса. Сыӵе юан но пырыны ӧвӧл кулэ та дыре.